Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erciyayê. Ez serrê şima newî pîroz kena. Hêvî kena ke serra 2022 ma hemeyen rê bextewarê, sihat û weşî biyaro. Mêvanê no bernameyê mi beyîrbaz Adem Karakoç o. Ma reyna ekrananê Çarpel Medya de pîya yê. Adem Karakoç seke mi va deyîrbaz o. Ma no bername de karê muzîkê Adem ser o, hunerê ey ser o û bi pêroyî muzîkî kirdkî ser o sohbet bikerê. Û ma çend deyîranê Adem zî pêşkêşî şima bikerê. Ti xêr amê Adem, sarî çiman ser amê. Xêr mîyon de mamoste, serê çimo ser. Belê, çim tu weş bî. Temaşekerdoyê erciyayê, reya verîna ez Xulaman ra yo merdim kena mêman. Adem Karakoç Xulaman ra yo. Xulaman yo qezayê Xarpêt a. Ey mektebo verîn, ortaokul û lîse Xulaman de wendo. Cuwa pê Anqara de dest bi wendişê zanîngehî kerdo, la wendişê xo yê zanîngehî xelas nêkerdo. Tayê sebebanê sîyasî ver ra ameyo Ewropa. Texmîn kena 20 serr ra zêd o Ewropa de, Swîsre de, yanî Îsvîçre de cuyeno. Kilmkî wina, seke mi va, Adem ti Xulaman ra yî, ez zî, muheqeq temaşekerdoxê ma zî Xulaman mereq kenê. Xulaman sinî yo ca wo. Wazenê verê Xulaman ser o binê agahdarî bidê ma. Raşta zî Xulaman yo cawo zaf xususî yo, yanî taybetî ma vajî. Cayî zaf muhîm, le zaf merdim Xulaman nas nêkeno. Hele kî von, ma het von Xulamon, ez ona texmîn ken orîjînalî Xulaman o, ma heme çî ay bên o. Xulaman de krom û mermer zaf muhîm o. Krom û mermerî Xulamanî dinya de tewr yewin o. Mesela ma vajî White House. Ma vajî White House pê bi mermerî Xulamana omê viraştiş. Koşka Sipî ya Amerîka ti vanî yanî. E, Koşka Sipî ya Amerîka. Weş û war bi, tu zaf weş va. Mermerî mesela Xulaman ra şîyo. An zî krom Xulaman de zaf muhîm, yanî kromî Xulamanî zaf zaf muhîm o, dinya de yo zaf yo ca muhîm gêno. Hatta çend tene ona, ma vajî vatê estî, vonî Hitler wextê herbê cîhanî dîyin de. Aw çax subay xo erşawitî Xulaman, aw krom ardiş daw hêt Almanyayê, bi aw krom uca helnaw, uca ra ma vajî tifing viraştî, top tifing viraştî. Yanî ona yo caw. Fakat ona yo caw ma vajî sê Palî, sê Pîron, an zî sê Dara Hênî, sê Erxenî, ona yo cawo tarîxî zî nîyo. Wenê ma raşt vajî. Belê. Nî aw bi mermer û krom reyra yo dewa qitek bî, uca ra pey Pîronij omê uca, Palîjî zaf omê uca, Mehdenijî, dew Mehden omê uca, doy Erxenî omê uca. Uca de zaf xebatkar bî, nizda 5000 xebatkar uca xebetîyenî. Aw tira von Ferrokrom, Şark Kromları İşletmesi, Etibank, yanî zaf yo ca muhîm bi. Xulamon ona yo ca bi, mi sek va, yanî en zaf yo tarîx yo diyar çin, ez şima ra vaj tarîx ma zaf zaf gird o, aw sebeb ez çi vaj. Belê, şarê Xulaman heme, yanî kirdkî qisey kenî, şima, ti sinî mîyan, sinî yew kultur de bî pîl? Ma het, ma vajî 180 kirdkî bi, 120 kirdasî bi. Yanî hîrê tenê dew kirdasî bî, ay dew pîro kirdkî bî. Yanî ma vajî zonî kirdkî uca dominant bi. Ma ona vajî hîna hol beno. Hetona 1990 de ma het tirkî qiseykerdiş zaf yo eyb gird bi. Zaf zaf yo eyb gird bi yanî. Yanî çi gurê omê ma sere 1990 ra pey hînde yanî dewlet uca yanî kurum xwu zaf aktîf kerdî, hêna ma vajî ma vûno herb û şer û taybetî yanî özel harp. Yî uca îno mudale kerd. Televîzyonî, televîzyon abî, TRT, heta aw çaxî TRT yew bi, badê kanalî taybetî omê. Û giron giron bi giron giron sey cay bîno, sey Çewlîgî, an zî sey Dêrsim, an zî ma vajî Kurdistan, ferq nêkeno. Botan, Serhat, giron giron asîmle bî yanî. Belê, no çî zî mi rê enteresan ame, yanî tu heta lîse zî dewê xwu ra wendo. Wina eyseno ku dewê şima nizdî merkezê Xulaman a, tu dew ra şinî lîse amenî? Kek Seyîd Xan, nomê dewa ma Pazware bî, Pazware payîz ware ra yeno. Yanî nomê za ser xwu ra vono ware. Tene şeş tenê bon ya bî. Ona yew koy a bi, ez hetona 20 serra aya dew di bî. Yanî ma vajî mektebê yewin, wertên û lîse, ez roj di nize, ma vajî 5 kîlometre şîyayîş, 5 kîlometre ameyîş, ez şîn qezaya Xulaman, mi uca mekteb wend. Yanî ez bi xwu Xulaman di pîl nêbî. Ez yo mezra di bî pîl. Belê, spas, ma nika yo deyrê tu goşdarî bikerê û ma dom kenî. Nika ma yew deyrê Ademî goşdarî kenî. Belê, vîdeo yekim. Cayê mi çin o, ez şor konca, sîne xwu mi rê bik welato. Cayê mi çin o, ez şor konca, sîne xwu mi rê bik welato. Homa mera kes bê welat nêverdo, dermanê bê welatî çin o. Homa mera kes bê welat nêverdo, dermanê bê welatî çin o. Ti mi ra vona qey ti bêvengey, bêvengeya min sey welatey min a. Ti mi ra vona qey ti bêvengey, bêvengeya min sey welatey min a. Hetona welatey ma zaf nêbo, rîyê mi di ti gûnê veynena. Hetona Belê, veng weş, saet weş. Na wina eyseno, na, yanî şîîr, yanî newî ya, folklorîk nîna tabî. Şîîrê kam a, muzîk kam viraşto na kilam de? Yanî ay vatiş, yanî qal û qeydeyê mi viraştî. Belê. Yanî eserê to ya. Nome lome bî, lome, yanî tikî lome kerd. Yanî ma vajî ma cuyeyîş ra, sîstem ra, welatê ra, belê. Homay ra, ma pêrina tikî lome kerd. Tabî ew tena lomê min nêbi, lomê ma pêrin bî yanî. Lomê ma pêrin o, tabî tu hîs ma pêrin ardî ziwan. Spas kena. Serê çimû ser. Belê, ya Adem, ti zanî, yanî ez o mintiqa, a mintiqa binê nas kena, yanî Çewlîg, Pali, Pîran, Xulaman, Madem, hem hemen sey cîyê, sey ma het de, yanî muzîk, saz cînayîş, gîtar cînayîş zaf edet nîyo. Ti sinî çi wext bi, kam çi motîvasyon dest bi karê muzîk kerd? Wela raşt ez ena persa to yo persa sosyolojîk a. Yanî ez gonî ser yo kitab binusî ki ez sinî, mi sinî dest bi kerdo. Feqet çiqas mi dest ra bêro, tabî ez wazen bîyar sey zonî. Ez qijî kî bî. Mayê mi inkê 96 serre ya, yanî şar vono, an zî wayê mi von, mayê mi 50 serre ez ard dinya. Hala ya 50 serre ez ard dinya. Mayê mi. Huma emro derg bid, saet weş, emro derg bid. Ma pêrin serê çimo ser, serê çimo ser. Ez qijî kî bî, tabî mi waşt ez kar biki, biraron mi gird bî, wayê mi gird, vat ti nêzon, ti xwu rê kay biki. Mi vat ez çî bik, vat ti meki, ti meki, meki, tabî mi zaf xeyal kerd. Ez ona texmîn ken. Tabî ez ne tena mend, yanî tu dî, von ya pratîk. Belê. Konkret, somut çî çin bi, en zaf fikrî yê tabî. Ez ona texmîn ken, hîssîyatê mi bi hunerî, muzîkî uca dest pê kerd. Yanî aw qitêkê de xeyalo dest pê kerdi. Tabî ma het şons ma çin bî. Yanî ma nîşey, ma het yo mamoste çin bî, an zî ma vaj yo tembur, yo çin bî ke tembur bicenû, ma sira bonder bî. Hêt 1990 ra giron giron, yanî tembur, ona dîrî tenê tembur omê aya cayon ma. Yo tey zî ona resay dêst mi. Resay dêst mi, ona dîrî hote mi dest pê kerd, ez onay tikê şin çî pirjin ser fîne. O, ona aw hawa mi devam kerd. Tikê ona xwu bi xwu, tikê kaseto ra, tikê ma vaj televîzyon ra, uca ra ez ona tikê tembur bonder bî û tembur reyra tabî bi veng bonder bî. Û gîtar zî, yanî mi unîversîte dest pê kerde, feqet raşta zî Ewropa de, inca, yanî Swîs de, mi inca tikê averê berde. Yanî ez bi xwu nêvon ez tembur cenayox, an zî gîtar cenayox, zafî ez von ez von yanî. Vokal, ma ona vaj. Belê. Tembur dan ti bi xwu bi xwu musayî? Ez tembur bi xwu bi xwu musayî. Belê. Ti çi wext ra yanî bi xwu dêran hedre kenî, besteyan zî ti virazinî, texmîn kena, qalan zî zafê înan ti nusenî, yanî çi wext ra, yanî tu dest bi kerd, ra ma vajî profesyonelî muzîk virazinî? Ya ez Ankara de bî, Ankara de aw wext moda bî. Yanî her aw çax Kurdu zaf kom ardin pêser. Zaf kom viraşt aw wext. 1990 de. Ma vaj unîversîte de, yanî her unîversîte de muhakkak yew koma muzîka Kurdu bîbî. Belê. Ma tabî nî komlo de kirdkî sey yew meyman bi. Tena ay komo de tena yew deyîr bî, di deyîr bî. Tabî mi zor mi şin. Ez xwu tim von, ez eşkera von. Ez xwu ra von ez Kurd î, serê çimo ser. Feqet, yanî, eke zafî tabî kirdkî, meyl mi kirdkî ser o. Yanî, mi zî va, yanî, ez wazen kirdkî vajî. Va ena tikê neheqe ya. Tabî tu embaz ma ya yî zî wayîr heqî bî. Kes çin bi nara kirdkî vajo. Yanî tamam, vun vaj kom ez çînî, mi va ez virazenî. Tamam, ma dest pê bikî. Raşta yanî yo kom de ona dest pê kerd. Yanî mi va ez virazenî. Yanî tikî ona deyîr aça tabî, hen zaf ona deyîr giron nêbîye. Tikî deyîr, ez aça zaf xort bî. Tabî deyîrî zona hen zaf ma vaj xorî nêbî. Ma aw hewa dest pê ke ma zafî, ma vajî zaf sloganîk û polîtîk bî. Yanî aw wext, ez zon ti kuşaxa 68 ray. Belê. Ez ona texmîn ken ya de 68 ray, 78. 78. 78. Henüz pîr nîya. He, ti 78 ray, şima tabî aw heyecan şima, hîssîyat şima, şima sinî ciwîyayî, ma zî 1991 de ciwîyayî. Tabî, belê, kêmasî bî, vêşeyê bî, ma ay, eke mesela e nîya. Yanî aw eşq, aw, aya îşte, ma vajî eşqî azadî, eşqî welatî, ma vajî, ma zona z ome, îmkon zî ma bi zon xwu va. Yanî mi, semê mi di zaf yo tecrube û gird bî. Yanî zaf zaf yo tecrube û gird bî. Tabî ez ina hal, ez bi inî çimo ra onêni, zaf kêmasî bî, zaf zaf, zaf zaf amatör bî yanî. Zaf zaf. Yanî ancax zon ehandê bi, o, ma vaj ma sey Dersimîjo nî. Mesela ma vaj Dersim de hele yo deyîrbaz vejêno, uca de ma vajî yo gelenek esta. Von mesela von ez Silo Qiz estu, von nêzo Mehmet Çapan estu, von falan kes estu. Ma de ona yo merdim zî çin bî yanî. Xwura ema zaf eyb bî yanî. Yanî ma bi xwu ez tom nêzon. Ema qey ma Henefî yê, ez texmîn ken ma Henefî yê. Ma ez rind nêzon tom. Feqet, yanî Şafîyo mîyo de, Henefîyo mîyo de, yanî comêrdî zî nîşên huner bikûyî. Yanî cinî ma ca verdî, ma cinî ca verdî, yanî comêrdo zî nîşên muzîk bikî. Heta mi yo ara yo muleqata bi yo Zazakî Net, aw çax yo Newepel bi. Newepel yo mi ra persa, yanî muzîkî kirdkî. Yanî muzîkî kirdkî ma vaj ona vaj. Yanî hetona 2000 zî hema cinî çinî bû ke ma het kirdkî vaj. Yanî o eyb gird. Yanî ma het vonî ya, kutik purt xwu rişnen. Ma het ona vonî. Hanî ona yo çî ben zaf eyb. Yanî kutik purt xwu rişnen. Yanî ma, yanî Avrupa, ma şon ay welato bîno vênên, so yo tek vaj ya kultur şima de yo cinî çîna ke şima rê yo deyîr vaj. Yanî ez raşt ez rî mi kon ona bînim gon mi. Neyse, 2000 ra pey çend tenê cinî ma, ez nêvona, Dêrsimîjo nêvon. Çend tenê cinî kirdo vijyayê, tikî aw şerm meşî yanî. Raşta zaf yo eyb gird yanî. Ya belê, tabî Henefîyê, Şafîyê zaf ferq nîkeno. Yanî, sunitîyê de binê saz cinayîş de gune amêne hesibnayîş, çi heyf ke. No rid ra yanî saz cinayîş yo tradîsyonî zaf çinê bi. Yanî ma het ti zûn vêvê zî, ma vatên aşik, yanî aşikûn viraşten. Def zurna aşikûn cinen ke aşikûn yanî vêvê ma zî bîn. Mesela cinûn yanî, ma het de, veyvûn de cinûn zaf serbest dêr vatên. Yanî govend de cinî û cumyerdûn pîya govend girotên û pîya dêr vatên. Lakî yo cinîya ge ma vacî, vêjo, cemat ver de dêran vajo, an jî kaset tekro falan, çi heyf ke, çinî bi. Tu wazên ma rê yo gonî bicî, nûn ma yûna dêrê tu vîdeo ra goşdarî bikir. Ti vaj, program yo gonî ma rê yo dêr vaj a wext. Tamam. O ma dom kenî. Hele bonê sinî xu tey besto, ney kuçê dî ma ra şona. Çimyay kî bon qey qiromey xulamanê. Çimyay kî bon qey qiromey şîrketey xulamanê. Lelena kêneka ku canika, ez heyronîyay mi. Gilê yazî kê von qey paqirê mehden yo, tîjî vera bereqeyno. Lelana canik kênaya komya, ez heyronîyay bi. Lelena canik kênaya komya, ez heyronîyay bi. Domîyo ra megîr, ti nefes bena. Domîyo ra megîr, ti nefes bena. Serê mi kon bela, sotî çîma. Serê mi kon bela, sotî çîma. Tew tew nazikey, law qelqey çimîley. Tew tew nazikey, law qelqey çimîley. Ti zeft ney bena, a kota bîn boçim. Ti zeft ney bena, a kota bîn boçim. Ona werway megîr, gozeka sena. Ona werway megîr, gozeka sena. Serê mi kon bela, soyo bon tira. Serê mi kon bela, soyo bon tira. Spas, spas. Veng weş. Belê no, tu heta nika tu çend album vetî yo, grubê şima bî, hema esta çîna nizana, Esrarê Değerî. Tu wazên binê behsê na grup bikerî? Esrarê Değerî esta. Veng mi yeno? Belê, belê. Esrarê Değerî esta ma tabî tikê problem teknîk vijey, ma wana vajî, yanî grup de ma vajî embazo, leyîr embazo bî, yanî qijî embazo bî, domanî embazo bî. Aw sebeb ra ma mecbur mendî, ma epey yo arew gird da. Û bi hesabo ra di ser ver ma hêna dest pê ken, na ra korona vijey. Û ina hal ma ke repertuar virazî. Ma ke ha repertuar dî, yanî grup devam kena. Feqet sey mi va, yanî îmkon sey ver nî yanî. Ma giron giron şi. Na, ez texmîn kena şima 2013 de yew album vetibi bi na gruba. E, raşt a. 2013 de ma yo album vet, nomîne album zî Leyla bi. Sinî yo alaqa dî album, kam cad şima vet, kam cad kerd, yanî ça kerd vila? Ma album ma Swîs de, yanî Îsvîçre de, Swîs de ma viraştî, yanî ma qeydî inca viraştî. Raya verên ma Swîs de, inca yo telefon United Record, yo fîrmaya zafî ma vajî caz ya. Yanî ez nêvon ma caz virazên, feqet ino beyem kerd, va tamam ma wazen caz vejî. Û bade ma waşt ma Tirkîye virazî, Tirkîye de prensîp ma nîyamê têhet. Yanî ma yeno rim nêkerd, ma nîyamê pê, coka uca ma edelna yanî. Belê. Yanî ti muzîk xwu sinî name kenî, ti sinî yo muzîk virazenî? Ma ti mîyan kam ekol de xwu vînenî? Keko, eke muzîk ez virazen, yanî hîrî çer tenê, hêt hîrî çer, yanî hîrî çer tenê, pardon. Rica ken. het est kî gonî kî rind bon tira. Yanî het melodîya, het rîtîma, hetî qalkerdişa. Yanî tena yo mesela nîya, melodî, eke ti mi vajî melodî, yanî raşta zî kurdî ya. Melodî kurdî ya, yanî ma otantîk a, ma çiqas ma dest ome, yanî him hetî harmonî ya, him hetî zî rîtîm a, ma hen zaf erim nêkema, ma vaj ma yo gêrm tira nêviraşt, yo salate tira nêviraşt. Çiqas ma dest ra ome, ma ay formîya ma tepiştî. Tabî bingehîye ya de ma vajî formî Rojava zî estî. Muzîkê Rojava zî estî. Yanî ama hen zaf nî yanî. Yanî uca ama bingehîya muzîk zî ma vajî formî zaf tu rock zî estu, tikî jazz zî estu, aw zî estu. Fakat ez bi xwu von muzîkî ez virazen muzîkî kurdî yanî. Yanî bingehî iz ma vaj kontrabas iz bivû, e gîtar iz bivû, we onc zî muzîk kurdî mendo. Ez ona texmîn kenî yanî. Belê kom de ti têna kurdî, yanî ê bîn kamî pîyer Swîsreyê? Kom de yo embaz mi wê zî Kurmancî Pazarcix ra wo. Wê zî kurd, ez û eme kurd, ay bînî pîro xerîbî. Luzern de ena federasyon de, kanton de, yanî heme heme ca kurdî çin o, yanî zaf, zaf toy merdimî estî. Yanî yo heyt ra tabî avantaj, yo heyt ra zî dezavantaj o. Avantajî çina bi, ma mecbur mendî, ma gere yo alternatîf. Alternatîf, tabî ma inî embaz xwu Swîsreyij dî, yanî yo tecrube û gird bi. Dezavantajî zî, tabî hetona kî yewno bisirasnî, hetona kî di kultur bêr têhet, yanî zaf wext û emeg lazim. Belê, ti watigo, yanî yo kilam virazin, yo deyîr virazenî. Ti yanî çina genî çimanî ver, tu rê çi muhîm o, ti sinî bi çi hîsa virazenî? Keko, inke mi tikê ver va ez wazen muzîkî otantîk viraz. O muzîk otantîk zî muzîkî dew. Yanî ma qebul bikin nêkî. Ya eke ti yo merdim vaj ez muzîk otantîk virazeni, yanî ma vajî bajar de, yo şaristan de, bajar de biroşu, yanî enstruman ya yî çiqas hol bena wa bibu. Îsterse wa cênî bu, îsterse wa firr u. So yo tek vaj ez muzîk otantîk virazen, ez bi xwu qebul nêken. Çunkî muzîk otantîk, muzîkî dew. Gonî kî uca biciwî, gonî kî ay hêlmî uca bîyî, gonî kî ay erd kî bizon sinîn o, yanî ma vaj aksîyon dew sinîn o, şar uca sinî qal keno, sinî yewno ra hes kenî, sinî yewno ra remnênî, sinî qêrênî, barênî, ay dew yewna çî. Tabî ez, îdeya mi zî ez vana muzîkî dew virazî, otantîk virazî. Tabî gonî xeyal dew. Tabî ez dew on xwu verê, de uca çina yen ma verê, de ma don, ez don yo pirjin ru, tabî. Ay pirjin de bide, pirjin de çina mendî, înda ma vejên teber. Belê, tay na dêra ku tu cuwa ver vat, îta de merdim ferq keno, yanî mentalîte, cuyayîşê dewicûn, yanî şarê ma tede esto, yanî merdim aye vîneno. La wina ayseno ki deyîrê tu zafê înan qaliz, vatezê ê to yê. Gelo şima het de a mintiqa de, yanî deyîrê şarî, folklorîk çinî, yanî sinîn o na rewş de qet tu uca de gêrayî, tu qet gêrayîş viraşto, ti no derheq de wazenî se vacî? Mi zî zaf Xulaman ra zaf deyîrî nêeşnawitî. Xulaman ra, Maden ra falan mi zaf deyîrî nêeşnawitî. Gelo rewşa folklorîk, deyîrî şar sinîn ê uca de? Yo way mi mi ra 25 ser pîl a. Tabî ken 20 ser, 20 ser mi ra pîl a, mi tira va, yanî wayê wext şima vatinî, va ma vatinî. Va ma vatinî, vat ma vêvo de zî vatinî, vat ma şîn dewar de ma uca zî vatinî. Feqet mi sek va, Xulaman yo ca bi ki, yanî endustrî zaf lez ome, kapîtalîzm zaf lez ome, krom, mermer, erebê ome, înda milet dest pê ke uca xebetîyaynî. Aw sebeb ra ez ona texmîn ken, ay deyîrî coka hen zaf hînda aktuel nêbî yanî. Hînda muzîkî tirko ome, ma ona vaj qasê tirko omî, erebê omî, uca sînema viraşt. Ma vaj hînda sînema a wext belkî Îstanbul de çin bî, Xulaman de sînema bî yanî. Yanî mi zî mi vîr yeno. Sînema yanî enteresan o. He, uca sînema bî, ez ona gede, yanî, ez ona texmîn ken 1950, 55, 60 belkî uca sînema bî. Ez ona texmîn ken. Belê. O sebeb re ez ona texmîn ken înî çî onasî, yanî, zaf tesîr û gird viraşt. Belkî coka şar ma xo vîra kerd. Belê. Belê, nika nê serranê peyînan de, yanî veyveyan de dêr nivatêne, dêrî zazakî, dêrî kirdkî nivatêne? Wele keko, serron peyînan ney. Yanî ez xo raşta vaj ney yanî. Fakat mi çend, mi zaf toy eşnawitî yanî. Ya mesela mi çend mi Husna, mesela Husna herek mi eşnawitî zaf şaş bî. Demirvaj mi eşnawitî bî. Zerej, tabî xura Zerej, ti vûne Almankî vûne Nationalhymne. Yanî, ez nêzûn kî sinî, yanî ti vûn, çiya sey yew destana, yew kilama netewî ya. Zerej. Xura Zerej mesela, yanî cinîyon ma zî vatinî, mi comîrdo ra zî eşnawitibi. Fakat zaf merdim est ku çirey hema zazakî goşdarî nêkerdî. Mi tikî şons mi bi yanî. Şons mi bi, mi sek va, yanî, tikî îmkon mi bî, ez qijî kî bî, aw sebeb ra hezaf ço dîsîplîn nêna mi ser. Belê. Rahat bî pîl. Belê, yanî Zerec, hêna zaf, Allah tira razî bi ma vac, aşikunî ma yê mintiqa vatenî. Mesela mi bi xwu, yanî zaf versiyon Zerec estî, Pîron de, Pale de, Çewlîg de versiyon Zerec estî. Mi bi xwu, xetîb bi Sîwûn ra, yanî Dara Hênî Sîwûn ra, Adana de mendêne. Ez şiya keyê, tabî şar het sey xet aşikûn amênî naskerden. Ez şiya keyê, yanî mi qeyd mi ri va, Huma tira razî, Huma rehmê xwu ci ri bikir, merd. Mi ri va, mi qeyd kerd, yanî mi de qeyd, o qede o qeydo orîjînal esto. Belê ma nika yo, reyna yo dêrê to goşdarî bikerê. Û ma dom kenî. Yanî rejî yew zehmet. Ez wazen înca zî tu sinî ew hunermend ma yad kerde. Mi na deyîra, deyîr, yanî tebêr ma ra raya verîn mi kaset ra mi Şarik Apoy ra, wê zî Çewlîgij o, Şarik Apoy ra mi goşdarî kerd. Wê şî rehmet. Ti Şarik Apoy xwu ra sirasnênî? Şarik Apo z mintiqay Sîwûn ra yo, yanî Kelexsî ra yo. Wê şî rehmet, şima wê şî rehmet, Huma ci rê rehmê xwu bikiro. Homa rehmê xwu pê biko, yî zî zaf keda yî semedê kultur ma bî. Çi heyf kî mi nas nêkerdo, wê şî rehmet, ez înca ra wa Homa cayê hera ko. Enî serranê peynûn îta Bremen de mendîyene, Bremen de merd, seg mi va wiz hemşerî xêt aşikûn o, yanî o zî mintiqay Sîwan ra yo. Demek ki yî ra bonder bî. Belê. Belê, ma yo dêrê tu goşdarî bikerê, ma dom kenî. Çimo ser. Çimo ser. Bin Akrege qeturay, bertija min ey weşa. Bin Akrege qeturay, bertija min ey weşa. Mi va wes şor diyar ya, zalim piya ney verda. Mi va wes şor diyar ya, zalim piya ney verda. Oy bertijey, bertijey, rinda de deşta qeturey, dor û dorme vil abî, bî ez tu ma biremî. Oy bertijey, bertijey, rinda deşta qeturey, dor û dorme vil abî, bî ez tu ma biremî. Xalkun bertija ma amey, soz û qalin birnenî. Xalkun bertija ma amey, soz û qalin birnenî. Wa ez veşayn wel bibînî, mi ney rojey ney dînî. Wa ez veşayn wel bibînî, mi ney rojey ney dînî. Hoy bertijey, bertijey, rinda deşta qeturey, dor û dorme vil abî, bî ez tu ma biremî. Oy bertijey, bertijey, rinda deşta qeturey, dor û dorme vil abî, bî ez tu ma biremî. Belê, na saet weş. Belê Adem, yanî ti zanî ke yanî çend serr o bi namê koma gruba Vate yo, gruba xebata Vate yo grub esta û standartîzasyonê kirdkî ser o xebat kena. Bi sayê na xebat ra hemen hemen 25 serr o falan, bi sayê na xebat ra edebîyatê kirdkî de zî xeylek yanî verçîyayîş bîyo, zaf şîîr ameyê nuştiş, hîkaye, roman. Gelo binatê muzîk û edebîyat de sinî yo alaqa esto? Yanî edebîyat sinî yo tesîr keno muzîk ser o? Na derheq de wazenî se vajî? Ya edebîyat û muzîk, yanî hêt yo pol ra zaf nizdî cî. Çunkî yanî ma vajî tekst yo deyîrî zî sey yo edebîyat o. Yanî ma vajî tam sey şîîr kî nêşîn vajî. Mesela Sezen Aksu zaf weş, zaf weş besto virazena. Fat kî nêşîn tira vajî, bi tirkî von îşte şarkı sözü. Yanî qalê deyîro, qalê deyîro yona çî yo, tabî şîîr ma vaj yona çî yo, edebîyat zî yona çî yo. Edebîyat wendiş tena şêno tabî fantazî yo muzîsyenî tikî aver bero. Yanî ma vajî şên tikî xorî biko, ma vajî şên estetîk bido ci. Aw sebeb ra yanî edebîyat wendiş yanî zaf zaf muhîm mi gore. Ama tabî toy ozan zî estî, ma vaj qet cuyayîşê xwu de qet edebîyat nêwendo. Yî bi xwu sey yo, ma vaj sey yo edebî, sey yo nuştoxî. Ona zaf merdim est. Mesela Şakiro ona yo merdim o. Herê kî yonîn tekston yî ra, yanî kirdasîya mi fena nîya. Ez tom zî fehm nêki, yanî zaf fehm kenî. Yanî sey yo edebîyat wez yo, sey yo kitab, yanî wez yo edebîyat, mi gore. Yanî dengbêjî ma bi rastkî raşta zî yanî edebîyat zanî. Yanî sey nuştoxanî. Xwu Yaşar Kemal, yanî dengbêjana ma, dengbajînê ma ra mesela sey çi ra o dengbajê Korê Serhat ra vano sey Homeros o. Yanî tayê raşta tayê kilamê dengbêjanî ma sey, yanî destanî yanî yew degme çi hunermend, nuştox o, şaîr o, meşhur zî nişkeno nay binuso. Tabî no esto. Ama pero bîn ra to va, tabî yanî eygo tenê qalan semedî deyîran nusenî estî. Tirkî vûnî îşte söz yazarı falan, şarkı sözü yazarı. O ê zî tabî heme miletan de hunermend, yanî muzîsyen şîîran ra besteyan virazinî. Gelo kirdkî de na rewş sinîn a? Bes malzeme esto? Malzeme mi gore zaf. Mi gore. Yanî pêroz nêvî, yanî mi zaf kitabî şîîran mi ardiş day, ez onay tira. Yanî zaf îmkonî estî, yanî şaîrî ma zaf delalî estî. Înca ra ez wazen nomê noz bidi, yanî xwura ay noz ti zî sirasnênî. Belê. Ay noz ti sirasnênî, yanî ma vaj ay, ma vaj endamî Vateyê estî, yanî estî. Hatta mi çend tenî zî mi telefon kerd. Mi telefon zî kerd, mi derheqê şîîrino zî qal kerd. Mesela ma vaj toy şaîrî ma estî. Mesela formê şîîr îno, mesela sey Îhsan Espar. Mamoste Îhsan Espar. Mesela ez onî şîîrûn yî ra, mi yî ra zî va. Yanî zafî ma vajî bajarî. Yanî şîîrî zafî bajarî. Yanî we tikî ona bolî yanî cuyayîşî, an zî ma vajî onayîşî, an zî ma vajî zaf bindî tesîrî cuyayîşî bajar de mendû. Mesela toy, ma vajî ez ona Roşan Lezgîn ra tikî îz ona sufîzm estû. Deniz Gündüzî, yanî hîna zaf nizdî kuşaxa min o. Ser min o Deniz Gündüzî mesela sey cî ez onay toy çî estî zaf nizdî yanî. Tikî ser zî ma vaj sinif zî, ser sinif, ti konca ciwîyenî, tabî zaf tesîr keno. Ama înî serro pêno de mi çend tenê deyîrbaz ma estî kî, yanî mesela deyîrî bestey kerdî. Mi zî mesela yo deyîra Malmisanijî, aya mesela Kerem Sevinçî zî, yî zî yo qeyde deyîr viraşt, yî ma vajî tikî ona bi hawayî pop, ona ma vajî. Inkê mi zî yo hêt otantîkê mi yo, inkê yo deyîr viraşta. Mehmet Akbaş zî ez ona tahmîn ken, mesela yî zî mesela şîîr girotî. Mîkaîl Aslan zî ez ona texmîn ken. Mesela Kamer Söylemez, mesela ma Ahmet Aslan vatî, Mîkaîl Aslan vatî. Yanî ayik mi vîr yên, yanî estî yanî. Belê. Belê, ti onîyên, yanî yo şîîr ganî sinî bo ki tira ti bieşkî yo kilam virazî? Yanî şima çi dîqatî çinay kenî, çi muhîm o tede? Ya, ez wazan yo çî vajî, yo numune bidi. Ya, Akman Gedik şaîr ma ti zonî. Belê. Mi rica kerd, va ya mi rê yo kitab xo berşaw, weş û war bû. Mi rê yo kitab xo erşawit, yanî mi ra ake yo şîîr mi dî, yanî şîîr vana bê mi viraz. Yanî vana bê mi viraz. Yanî semê muzîsyen gonî tikî şîîr iz vajî bê. Eke kê vajî bê, na ra tikî beno, ma vajî nêbeno, tabî nêbeno. Sokî zor bidi ci, tamam, ya ki rîtîm virazên zaf zor nîyo, raşta zaf zor nî ki virazênî. Ama gonî enca ra bêro. Gonî ew tom ra hîta bi, heta enca ra nêro, ew mi gore muzîk nêbeno. Yanî gereka şîîr yo tesîr bikiro to serê. Ke yanî muzîsyen bikero, bieşko, ma vacê a şîîr beste bikero, bikero deyîr. Belê, ti va mi yo şîîr kerda deyîr, wazin eşkenî ma rê bicinî nika. Ez ez tena yo kitab von, tamam? Tamam, yo kitab vac. Ma hema tomê, yanî hema deyîr, hema newe şima anca goşdarî kenî. Tamam. Heta cem nêvata. Tamam. Ez ceribnen, okey. Tamam. Simo. Welê bîya, welê wel, bîya wes, ney derdan derdî ra. Kulan ver de tewlet bîya wes, etey zerrey zerrî ra. Zerrê nîya wê mi zanî, awa adirê nav de jîya. Zerrê nîya ê mi hînî, la kozirê şewatîya. Spas. Ez texmîn kena tu Mehmet Akbaş hê yo proje ser o xebitênî. Tu yanî wazenî binê behsê no projeyî bikerî? Belê. Mehmet Akbaş yo arşîv est, no arşîv deyîrî Pîronî, yanî ma vaj zafî Pîronî, yanî Çewlîg zî estî, Palî zî estî. Yanî zafî, ma vajî Zazakîyê cêrênî. Yanî nêt ma zî esto muhaqqaq ma Dêrsim ra zî, an zî ma vajî Gimgim ra zî, an zî ma vajî Qoçgirî ra, ma uca ra zî vajî. Fat gironê ma na nonê kirdkîya cêrin ser, çunkî halê kirdkîya cêrin tikê xirab o. Aw sebeb ra ma Mehmet ona mi teklîf kerd. Ez onay arşîvî ra, arşîvî raşta zî zaf weş bişi. Ma inkî dest bide o proje kerdo, inkî ma yo deyîr ma qeyd kerda. Yanî hedef ma aw, ez Mehmet ha Almanya do, ez xwu az îstî. Hinda ge ez şon ge we yeno, yanî ena ser miyo de ma wazên kî, yanî ona ma vajî nizde, yanî hende yo CD deyro ma qeyd bikî yanî. Fatem dewam ken, yanî ez Mehmet, yanî ma onayî, yanî hem zon ser û hem zî ma vajî veng ser û hol û ma dewam kên. Belê, ma îta ra Mehmet rê zî zaf zaf silamanê xo şawenî. Mehmet bi raşta, yanî zaf yo hunermendo xebatkar o, xebatox o. Zaf weş xebitîyeno. O kela dêra ziray zî zaf, zaf weş vano. Yanî Heme hunermendê ma bi qîmetî, ama ez deyra Zirac wextê Mehmet ra goşdarî kena, ez zaf mutesîr bena, zaf weş vano. Belê Adem, hêdî hêdî ma amey peynî bernameyê xo. Kek Seyîdxan. Kek Seyîdxan, musade bike, mi inca dî çend embazo inca ra selam xo erşawitî, ez embazo inca ra pêrine zaf silom kenî. Ki yo kêmasîya ma yo, ma qusur ma kes nêweno û serneweyê pêrin wa bimbarek bû. Ez to rê zaf zaf spas ken. Spas weş, yanî çigo ma kêm verda ti wazenî vac, kerem ki wext eşkenî vacî. Aja mi ekran de mi dî çend embazo nuştibi, ez embazo sirasnen, mi va belkî ti ferq nêkin, mi va ez lezebez yo silom bidicê. Belê xwu ma heme embazanî ke îta rê bi komentaran destek danî ma, bi komentaran yanî fikir danî ma, heta ma rexne kenî, rayîr mecnenî ma, ma hemeyan rê zaf zaf spas kenî. Heta mi vîr dibo ez ey embazan rê spas kena û ez wazena ke her wext komentaranê xo binusî. Eger yo kêmasî ma esta, kêmasî ma zî vajî. Tayê embaz mi rexne kenî, vanê ti kurmancî kenî mîyan. Yanî mumkin o, çunke ez yanî cuyê xo yê rojane de zî kurmancî şoxulnena, ez tercuman a, tercumano sondwendî ya semedê kurmancî û kirdkî ya, zazakî ya, tirkî ya. Mumkin o, yanî wa ma ziwananê xerîban ra mîyan mekirê, wa ma kurmancî ra mîyan kirê, kurmancî zî ziwanê ma ya, ma yo yanî. Ferq nêkeno. Belê ez embazanê teknîk rê taybetî Newroz rê zaf zaf silam kena. Heme xebatkaranê Çarpel Medya rê zaf spas kena. Adem rê zaf zaf spas kena. Ez zaf kêfweş bîya. Ma, mi rona namê to eşnawit bi, newe ma hanî una ekranan de yewbîn vînenî. Înşallah ma nizdî ra yenî pêhet. Ez 73 ra nat ha Xarpêt de, yanî gerçî ez 88 ra nat ha Almanya de, la nika zî ez wexto şêrî welat, ez verî şina Xarpêt. Yanî o rid ra hemşerîtîyê ma zî esta. Ramanî zafê Xarpêt de yanî. Yanî uca ra yo çîyê ma zî esta. Ez zaf kêfweş bîya. Tu rê zaf spas kena. Man weşîye de, şewa tu weş bo. Şewa şima zî weş bo. Şima zî weş bo. Belê temaşekerdoyê erciyayê, ma rayna amê peynî yew bernameyê xwu, bimanên weşîye de heta bernameyo bîn.